Kelecek nesiller içün biz birlikni saqlaycaqmız. Yaşa Vatanım, yaşa milletim, Ana tilim, sen yaşa! Qırımtatarlar, bütün halq özüniñ Vatanında, özüniñ evinde yaşamaq kerek. Öyle programmalar halq beraber toplaşqanda öyle bir ğurur duyasıñ ve duyasıñ halqıñ ruhu tüşmegenini. Biz oña tırışamız, beraberlikte olğanımıznı. Mına şimdiki zamanda, elbette, er kes büyük bir tüşüncede, Büyük bir qasevette, amma men belesem, er şey yahşı olur, qısmet olsa. Ruhtan tüşmeymiz. Kontsertler olacaq, spektakller olacaq. Vetanımız Qırımda yaşaycaq. Başqa yol yoq. Hayırlı olsun bayramlar, sayğılı halqım!